Ditaba tsa penya play le dihlooho tsa tsona di fella mona. Ke tla o fetisetsa wa mphato wa ka Ntate Stana a o fetsa bolipi. Ho nna Copper Wale le ba mphato wa ka ha ebe boroko. Ke a leboha wa mphato wa ka, ke a leboha Ntate Copper. Metjhiso e tla nyoloha Ntate Stana dropa. Le lebelle matlopotlopo punchline tse kgopo o hlaka go betswana le kopa ho bolella di bus stop. Album e fela ka ga di shop ba hwebi ba fellwe ke stock le skebela ba la ja di flop la le ba la o reka le di top. Motjhiso kala di 10 o mkhaba ba hloke di fene le moya wa mona o hlambu phirimela Facebook o fele. Le lebelle Sesotho le lefafatsane la sekgowa auto tune ka o kgatha dibaka just because I can. Di beat re kenya Koreana nyana hetsa man di dia duma international feature nyana cha ke show se ke asu ke le boe mohlophiso a biti malome Vector Mege ka le bitso ke Ntate Stana ke mo rapa ke kgeleke ha ebe boroko.